Tago na la daw, kay para makabati liwat an mga tawo hin wali, para mabaro hira han pulong han Dios. Nga amo gud importante ini nga mga pulong. So, amo ito niya nga siring pa ngani kanina nga igindidiri ha aton an pagkaon hin kanan halad han mga patron. Igindidiri ha aton an pagkaon hin dinuguan. Dinuguan kay ano kuno an dugo, an dugo tay tikang ito hiya han kinabuhi. An dugo ginhalad han aton Ginoo an iya dugo para kita mamaluwas. So, han Old Testament pa, gindidiri gud talaga ha Old Testament pa, han una nga kapanahon nira Moises ngan mga Israelita, gindidiri gihapon an pagkaon dinuguan. Pati yana nga panahon kay New Testament man ini hiya, gindidiri gihapon an pagkaon hin dinuguan. So, amo ito hiya tay, an aton kuan, an aton pagkinabuhi hin pagkabaraan. So, ano pa hiya, an pagkaon, ano, bisyo, pagkaon naman kita aton, bisyo, tapos naman kita ato, ano. So, pagkabaraan na halad, o, pagkabalaan og halad sa mga minatay. Igindidiri gihapon ha aton it pagkaon, iton halad it mga minatay. Sugad panahon hin, ano pa tiya? Kalag-kalag. Oo, ha Salmo 106 verse 28 ngadto 29. Gindidiri ito ha aton han Ginoo. Iton pagsampit it mga patay nga, sugad ini, buligi ako, kay adto ka naman. Diri kita magsangpit iton mga patay tay. Sangpiton naton an Dios. Diri an patay an sangpiton, kay waray na ito mahimo. Oh, Salmo 106, verse 28 to 29. 106, 28 to 29. 106. Salmo. So, gindidiri iton halad iton mga Salmo 106, oh, sige, verse 20. 28 to 29. Okay, nasiring ngani. Ngan an kanan Dios katawhan itinampo na hin pakigsimba kan Baal, amo, 106. Sige, oh. Okay, turong ko. Ngan an kanan Dios katawhan itinampo na hin pagsimba kan Baal o Peor nga tuna, nga Peor nga tuna, nga iginhalad ngan kinmaon pa hira ngadto hadton patay nga kadiyosan. 29. Gin-aghat han kanan Ginoo kasina, pinaagi hadton ginawian nira, ngan peste, malara ngan makalilisang, idahan binmutho nga nagsarang. So, gindidiri aton tay an iton nga mga paghalad iton mga patay, and then pagkaon iton halad hit mga patay, tapos iton labi na an pagsimba han diyos-diyos nga patay. Kay damo mga diyos-diyos sa bug-os nga kalibutan. Pero mga patay na ito hira. For example, iton mga hira Shiva, mga damon suso, damon kamot. Damo iton mga diyos-diyosan ha kalibutan, bug-os nga kalibutan. Sugad iton mga Santo Niño, mga patay naman ito hira. Sige, sidngon naton, iton Santo Niño, Jesus man kuno ha ito, diri man ito tuod na Jesus. Ito na Santo Niño. So, gindidiri gud han aton Ginoo iton mga pagsimba, o I mean, iton paghalad, halad han mga patay, or di ngani pagkaon iton mga ginhalad iton mga patay. Amo iton panahon han pista han kalag-kalag. Oo. So, didiri ito ha aton tay, kay kita nga mga tawo, mamatay na ngani kita, waray na kita kagahom. Diri ba, once an tawo mamatay tay, sugad mamatay ngani an tawo, duduha la it ngangadtuan. An paghiadto ha Hades, kon kalayo gihap ito tay, an paghiadto ha Hades, ngan paghiadto ha paraiso nga kaupod hi Abraham. Amo iton mababasa ha Lucas 16, nga an rich man ngan hi Lazaro. An riko nga tawo ngan hi Lazaro. Hi Lazaro, dida an kamatay niya, didto hiya ha bosom ni Abraham, didto hiya han sabakan ni Abraham, upod, maupay ini kabutangan kay ha paraiso. Didto liwat an riko liwat kay palabi-labihon, kon inin ada ngani an mga intalon makaluluoy nga pobre, waray pagkaon, diri hiya na, kuan, natagad. Kay lagi riko hiya, waray hiya pagtagad it mga pobre. So, dida nga duha kay nagkamatay man hira. Adi nga riko kay nahingadto ha, kuan, nahingadto didto ha Hades. Ngan an hi Lazaro nahingadto han sabakan ni Abraham. So, amo ito niya tay, nga importante ha aton nga magkinabuhi gud kita ha pagkabaraan. Diri na kita maghalad-halad iton mga minatay. So, ang katuyoan sa pagkinabuhing baraan, kay ano magkikinabuhi kita nga baraan? Diri na kita mag-ininom makahurubog, diri na kita maghinakan hin mga bastos, o diri kita maghinakan hin baga duro-duro nga pagparayaw na iton tay nga tungod at pagparayaw naton, nagbibinuwa na kita or nagyayaang-yaang na kita, bagad okay gad ha aton magtawa kita nga mag-joke kita, pero tinuod. Halimbawa, masiring kan Ate Raquel. Halimbawa, mag-joke-joke ako kan Ate Raquel. May ito ni Mutay nga. Pangani, oh, ini niya joke, oh. Pero, patarawan, pero, dili gud hiya, tinuod gud an imo yakan. For example, mag-joke kan ate nga, ya ate, mahusay. Oh. Salamat. Oh. Oh, tuod man, ano, tay, ano? So, amo iton joke naton, diri na binuwa. Kay para diri kita kasinahan han aton Ginoo. So, amo iton ano an rason nga nagkinabuhi kita nga baraan? Para makakita kita han Dios. Hebreos 12:14. Amo ngay-an nagkikinabuhi kita baraan para makaupod naton an Dios, makakita kita ha iya. Kay ano nga nagkinabuhi kita baraan? Aron ikatanyag sa Dios nga walay buling, kumot, o mantsa. Sige, Hebreos 12:14, anay te. 14, nasiring. Talinguha hin pakigdait ha ngatanan nga mga tawo, ngan pag-ukoy hin baraan nga kinabuhi. Kay gawas hini, waray makita han Ginoo. Kun diri ngani kita magbaraan, diri kita makakita han Dios. Amen, amen. Magbabilin ngani kita pag-ininom, paghinubog, ngatanan nga bisyo aton, pagbinuyayaw, pagsigin kasina ngadton mga tawo, purpamatay, ngan iba pa nga mga buhat nga diri maupay, diri kita makakakita ha Gingharian han Dios. Sige, basa pa Efeso 5:27. Para matanyag kita han Ginoo nga waray kita kunot, waray kita mantsa, waray kita buring ha, nga atubangon naton an Ginoo ha. Efeso 5:27. 27. Nasiring ngadi, 27. Basi ighalad an simbahan ngada han iya ngahaw. Putli, waray dum-it, waray panguros, ug bisan ano nga diri nakakahingpit. So, para kuan kita tay baraan kita, klarado naman an pulong han Dios. So, aron nga mahimong templo sa Dios, iton tay nga, di ba tay, kun nagkakanta ngani kita, nakakatuo kita han Ginoo. Kay sidngon an Dios adi na ha aton. An iya Holy Spirit adi ha aton, nag-uupod hiya ha aton. Oo. So, amo tiya tay nga, kay ano, nagkikinabuhi man kita hin pagkabaraan. Ano? Aron mahimong templo sa Dios. Templo ngani, urukyan han Dios. Kay diri man maukoy an Dios kun puros la kita pagbinuyayaw, kada paggihot-gihot, buyayaw. Kada pagkuan, kada pag-istorya, buyayaw. Kapag kinaragtatawa, buyayaw. Diri man ito malilipay an aton Ginoo. Amen. So, templo ngani kita han Dios, magyakan kita hin maupay para ha isigkatawo. Oo. So, aron makagula sa kalibutan. Revelation 18:4. Ano nga makagula? Makagawas sa kalibutan. Makagawas kita ha kalibutan. Para kita makagawas sa kalibutan, karuyag sidngon, an kalibutan kasi, tay, di ba, naturalisa it kalibutan, kada gihot-gihot, buyayaw. Napapansin mo, tay, labi na it mga batan-on? Oo, bisan ano, pag, bisan umutot la, buyayaw. Oo, amo ito it kalibutan. Pa, bisan ano, ito hiya, tay, kasi, tay, nagdadayeg ito kan Satanas. Kita, mga Kristohanon naman kita, tay, it aton maaram ka, tay, kun ano, tay, praise the Lord. Ha Waray-Waray ito, darayawon an Ginoo. Kabuotan han Ginoo. Amo na ito it aton, diri na kita buyayaw. Praise the Lord na kita. So, darayawon an Dios. Pagkamaupay han Dios. Sugad ito it aton na. Diri na kita buyayaw. So, sige daw, basa, te. Ngan hinbatian ko liwat in lain nga tingog tikang ha langit nga nasiring, "Gawas kamo nga mga tawo ko, gawas kamo ha iya. Kinahanglan diri kamo umapi han iya mga sala, ngan kinahanglan diri kamo umangbit han iya mga sirot." Papagawas ngay-an kita han Ginoo. Di ba, napapansin naton ha aton palibot, damo mga videoke, saragyaw, karantahay, iton kanan waray gamit nga kanta, mga inadik-adik nga kanta, pag-adik-adik, ano pa dida, mga irignumay, sinumsumay, tapos binuyayaw, aragway naman, paptayay naman. Ito hiya, ginpapagawas kita hito han Ginoo. Kay ginpapaukoy na kita ha pagkabaraan. Pagkinabuhi nga baraan. So, ano, makagula na kita sa kalibutan ngan makaangkon na kita han kinabuhing dayon. Amen. Kararisyo. Amo na ito last na verse. Roma 6:22. Makaangkon kita han kinabuhing dayon kon kita mag-ukoy hin pagkabaraan. Amen. Dalaygon an Dios. Roma 6:22. Roma 6:22 nasiring. Kundi yana, natalwas na kamo han sala. Talwas ka na han sala, uripon na kamo han Dios. Uripon na kita han Dios. Balos, amo an bug-os nga kinabuhi nga iginhalad ngadto ha iya. Ngan an katapusan amo an kinabuhi nga dayon. Yehey, kinabuhi na nga dayon. So, amo la adto tay, ano, ambot ka na adi, Pastor? Pastor, dali. Pakilala kan tatay. Adi tak asawa. Hi Pastor Reynaldo Amarado. Waray la hiya kuan yana kay ninubo. Oo, ako ni bana, tay. Oo, na, Mano na ko, tay. Hala, nakukuan hiya, Holy Spirit, ha, nakukuan kamo. Praise God. Nakatuok. An Holy Spirit an Ginoo. Oh, sige, mag-ampo na, katapusan na prayer. Tay, ay la ito, tay, kay an Ginoo nahigugma ha aton, tay. Nagtuok hiya kanina pagkanta han iya ako. Na, pagkuan kita la ta imo, nagtuok liwat kay, di ba, nimo? Kanan mga kalagsan, papabantayan. Ang lito. Praise the Lord. Holy Spirit ito, tay, han Ginoo, tay. Okay la, tay, padayon la ito hiya nga sugad magtuok ka, adi atubangan namon, malipay kami, tay, nga na-relieve it imo kasub-anan. Ay kabaraka, tay, kay higugmaon ka namon, higugmaon ka gihap han Dios, labaw nga tanan. Higugmaon ka han Dios. Sige, mag-ampo kita. O, may-ada ka istorya kan tatay? Aray na. Ubos na. Oo, okay na ito. Oo, sige, sige. Ampo di? Ha? Di, pwede ka man dadi dala di. Ano man, tay, mag-ampo kita, tay. Sige. Aton pasalamatan aton Ginoo, tay. Dalaygon, dalaygon, O Dios, salamat, Ginoo, nga dapit, O Dios, sa kahapon nga lugar. O Ginoo Dios, padayon mo kauban, naghigugma, bisan pa man, Ginoo, kan tatay, O God. Kaliwala, O Dios, an iya sitwasyon, Ginoo, apan, O Dios, gihatagan mo siya kahigayonan, O God, aron makaangkon, O Dios, sa imo gisaad, Ginoo, nga kinabuhi nga dayon, O Dios. Salamat, O God, sa imo pagkamaayo, Ginoo. Ug bisan pa man, Lord, an amon mapaghanyo kanimo, Lord, na ikaw gid padayon maga-bless sa matag usa, labi na kan tatay, O God, na bisan pa man an iya kondisyon ha iya pisikal nga bahin, Ginoong Dios, ikaw, Ginoo, nasayod, O God, an amon mapaghangyo na padayon ka, Ginoong Dios, na magapadangat sa imong gugma ug kaluoy. An imo grasya, O Dios, na bisan pa man, Ginoo, magatagbo sa iya mga panginahanglan, labaw sa tanan, O Dios, sa mga espirituhanon nga mga panalangin, O God. Na bisan pa man, Lord, sugad an sitwasyon, Ginoo, maangkon niya, Ginoong Dios, ang hingpit nga kaluwasan diha sa imong mga kamot, Ginoo. Salamat, O Dios, padayon ka, Ginoo, na makig-uban, O God. Labaw sa tanan, Ginoong Dios, an imong balaan nga espiritu, na may magahatag, Ginoong Dios, og kaalam, kahibalo, Ginoo, sa mga butang nga angay pagabuhaton, aron, Ginoo, mahimo na makalinipay diha sa imong atubangan, O Dios. Dalaygon ikaw, Lord, amo ka ginapasalamatan, kanimo lamang tanan sa ngalan ni Panginoon Jesus. Amen. Amen. Salamat an Ginoo, tay. Tatay, dala. Ori pa mo parong. Ikaw la nasa dinhi.